Eski zot inn pre pou ekout laparol de Die se matin? Amen. Les nou kapav repran nou plas. Alelouya. Alelouya. Eski nou servi enn gran Bondie? Amen. Eski nou krwar dan sa gran Bondie la? Amen. Si mo ena enn tit pou done se matin, me avan tou, mo pou demann zot evit tou bann distraksion posib e pret zot lorey a laparol de Die. Si mo ena enn tit pou donn a se mesaz se matin, se L'incapacité de Dieu. La kot Die li inkapab. Mo pa tann okenn amen. Amen. La kot Die li inkapab. Amen. Zot kone dan lepit de Zan, trwaziem epit, le verse 2, li dir nou tre klerman, "Bienneme, mo swete ki to prospere a tou zegar e ki to an bonn sante, parey kouma to lam li prospere, comme prospère l'état de ton âme, comme prospère ton âme." Amen. Labib dir nou tre klerman, mes frères, mes sœurs, ki nou lam li bizin prospere. Me kan lapot Zan ti pe dir sa avek Gaius, li dir, "Mo swete, mo swete ki to prospere a tou zegar e ki to an bonn sante, parey kouma to lam li prospere." An dot mo, li pe rod dir, "Mo swete ki to lam li prospere pou ki to kapav prospere a tou zegar e to an bonn sante." Lapot Zan, li dir, "Mo swete, Gaius, mo swete, mo swete ki to prospere." Eski zot la mem la? Amen. Si mo dir avek Samuel, "Mo swete demin to vinn Port Louis avek mwa." Ki savedir sa? Savedir ki li pankor al Port Louis. Amen. Savedir, mo pe dir kiksoz ki pankor arive. Kan lapot Zan pe dir avek Gaius, "Mo swete ki to prospere, mo swete," vedir ki Gaius pankor ariv dan sa nivo kot li pe prospere a tou zegar. Li petet pe prospere dan sertenn kiksoz, me pa a tou zegar. E kan kikenn li pa prospere a tou zegar, d'une manière ou d'une autre, li pou trouv bann kiksoz. Li pou trouv li pa pe prospere. Pa neseserman materyel, li kapav materyel osi, li kapav dan zot lekor, li kapav dan zot lasante, li kapav bann sitiasion de lavi ki zot pe fer fas, me ena enn kiksoz ki pe anpes zot prospere a tou zegar e et an bonn sante. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? E kan nou pa pe prospere a tou zegar, kan nou lasante pa pe prospere, nou ena tandans pou dir, "Eski Bondie pe tann mo lapriyer?" Nou ena tandans pou dir, "Eski Bondie li kapab?" Otan ki nou koz Bondie, otan ki nou krwar dan Bondie, otan ki nou pe rod met an pratik laparol de Die, ena bann moman, ena bann moman kot lediab li akiz nou. Ena bann moman kot vreman lasitiasion, bann sitiasion de lavi, li desann nou pli ba ki ba. Kot nou ariv dan enn leta, dan enn nivo, kot vreman, mes frères, mes sœurs, akoz samem sak fwa mo dir zot, kan lediab vini, li pez zot, li trangle zot, ki pou sorti? Eski laparol de Die pou sorti, oubien se bann blesir, se bann maladi de lam ki pou sorti? Kan li kraz ou, ki pou sorti, mes frères, mes sœurs? Si ou ranpli oumem avek laparol de Die, kan li pou kraz ou, kan li pou rod kraz ou, mes frères, mes sœurs, nou pou reziste o diab e li pou fwir. Amen. Pa nou ki pou fwir, pa nou ki pou sanz nou langaz, pa nou ki pou sanz nou fason koze, parski nou regar li fixe lor laparol de Die. Bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. L'état de ton âme, li inportan. L'état de ton âme, li pou determinn to lamars avek Bondie. L'état de ton âme, li pou determinn fason ki to viv sak zour de to lavi. Amen. Akoz samem Labib dir nou, napa konform nou o siek prezan. Li tro fasil pou nou konform noumem a sa lemond la, pou nou konform noumem a seki pe pase otour de nou. Li tro fasil, mes frères, mes sœurs. Ena tro boukou fasilite, ena tro boukou kiksoz ki pou amenn nou pou viv parey lemond. Nou zis krwar dan Bondie, nou zis selebre Bondie, nou zis ador Bondie, me selman nou viv parey kouma lemond. Bienneme, mo swete se matin ki to prospere à tous égards et sois en bonne santé, parey kouma to lam li prospere. Amen. E si to anvi ki to lam li prospere, ena enn sel kiksoz, ena enn sel mwayin, se laparol de Dieu. Se ena enn sel nouritir pou nou lam, se laparol de Dieu, se laprezans de Dieu. Amen. Mo swete, mes frères, mes sœurs, ki lepep de Dieu li prospere à tous égards e ki nou kapav an bonn sante. Me si nou lam li napa prospere, kan nou koz nou lam, Labib explik nou tre klerman dan Galat, bann zev de laser, bann zev de nou lam e bann zev de Lespri. Ena boukou kiksoz, ena boukou kiksoz, mes frères, mes sœurs, ki nou fer par nou lam. Ena boukou kiksoz ki nou fer par nou lemosion. Ena boukou kiksoz ki nou fer par nou prop panse. Akoz samem Labib dir nou, nou panse e le panse de Dieu, li distanse, parey kouma later ek lesiel, li distanse. Mais mes frères, mes sœurs, ce n'est que la parole de Dieu ki pou kapav reamenn nou panse mem nivo ki Bondie, afin ki nou kapav trouv atraver regar Bondie. Amen. Mo pa tann zot, mes frères, mes sœurs. Kan Labib dir nou kiksoz, kan laparol de Dieu dir nou kiksoz, mes frères, mes sœurs, les mo rapel ou ki laparol de Dieu, se Dieu limem. Amen. Kan Dieu inn dir kiksoz, se samem, se final. Kan Dieu inn dir kiksoz, li pa pou kapav autre que ça. Kan Dieu dir to pou prospere à tous égards e to pou an bonn sante, li pa kapav autre que ça. Me zot pou poz zot lakestion, kifer mo pas par bann sitiasion difisil? Kifer mo zwenn bann obstak? Kifer mo bat avek bann miray? Les mwa dir ou, mes frères, mes sœurs, ena tro boukou konformite a se mond dan nou panse ki mont bann forteres. Se kwa bann forteres? Tout oter, tout panse ki s'élève kont laparol de Dieu. Eski zot pe tann mwa, mes frères, mes sœurs? Tou panse ki ou kapav ena natirel, li kapav natirel, li kapav paret bon, kan ou pou koze, dimoun pou konpran ou. Me mes frères, mes sœurs, les mwa dir ou ki ou pa enn pep de se mond. Amen. Ou enn pep ki vinn de Dieu. Amen. Ou enn pep du Dieu très haut. Amen. E mes frères, mes sœurs, nou pa viv dans le royaume des ténèbres, nou viv dans le royaume de la lumière. Amen. Zot trouve nou dan enn lasal la. Eski zot inn deza trouv dan enn lasal kot ena enn lalimier, letan ou pez take lalimier, partou vinn nwar? Mo pa tann zot. Ou pez take lalimier pou alim li, partou vinn nwar? Ou'nn deza trouv lalimier aport teneb? Mem si lalimier la nwar, li pou donn lekleraz. Eski zot lamem, mes frères, mes sœurs? Parski kifer? Lalimier, so natir, li pou aport lalimier. Li pa pou kapav aport teneb. Amen. Eski zot inn deza pran zot lame, met dan dife e trouve li fre? Zot inn deza trouv dife fre? Non. Kifer, mes frères, mes sœurs? Eski zot inn deza trouv glason so? Kifer? Parski so natir ki koumsa. Mo frer, mo ser, ou enn natir diferan. Ou enn nouvel kreatir an Kris. Kan mo trouv twa, mo bizin trouv Kris an twa. Mo pa kapav trouv lakrint. Mo pa kapav trouv maladi. Mo pa kapav trouv soufrans. Mo pa kapav trouv latristes. Mo pa kapav trouv konfizion. Mes frères, mes sœurs, se bann kiksoz dan nou lam ki bizin et anleve. E ena enn sel kiksoz ki kapav anlev sela, se la révélation de la parole de Dieu. Amen. Hébreux. Hébreux, le chapitre 2. fer, koumadir, fer koumadir, nou pran enn desizion, nou dir ke Samuel pou pinn sa miray la demin. Li pou pinn li blan. Korek? Nou dir ki Samuel, li enn gran pint, li bien konn pinn, e li pou pinn sa miray la demin. Li kone li ki li bizin pinn sa miray la, li kone li ena kapasite pou pinn sa miray la, li kone li ena lakonesans pou pinn sa miray la. Parski li konn fer li, li'nn fer li souvan defwa dan so lavi. E zis avan li pou al pinn miray la, mo vinn avek Samuel, mo dir, "Samuel, to sir to pou kapav pinn sa miray la? Mo pa tro sir to pou kapav pinn sa miray la." Mo pa konn so kapasite. Mo pa kone ziska ki pwin li kapav bien pinn sa miray la. Me lemoman ki mo'nn dir li sa, lemoman ki mo'nn dir li sa, alor ki li, li bien konn pinn sa miray la, li enn profesionel ladan, me lemoman ki mo dir li sa, eski li pa vinn enn afron pou li? Li, li kone li enn exper ladan, me kan mo'nn vinn dir sa, kelkepar, mo pe rod met an dout seki li'nn dir. Parski li'nn dir li pou kapav pinn li. Si li'nn dir li pou kapav, li kone kifer li'nn dir li. Me kan mwa mo dir li pa pou kapav, eski li pa pou bles so leker? Eski li pa pou atriste li? Eski zot la mem la, me frer, me ser? Parski kifer Samuel kone li ena kapasite pou fer li. Amen. Me, kan nou vinn avek bann parol ki kontrer a seki li kapav fer, sertennman li pou bles so leker. Me frer, me ser, kan dimoun vinn kont nou pou bles nou, nou leker fer mal. Mo pa tann zot. Amen. Nou leker fer mal. Kan dimoun vinn koz kont nou, nou leker fer mal. Kan dimoun fer palab lor nou, nou leker fer mal. Nespa, me frer, me ser? Amen. Kan dimoun vreman dir bann kiksoz ki pa bizin lor nou, nou leker fer mal, nou leker desire, nou leker li atriste. Amen. Kifer? Tou sinpleman parski sa kikenn la inn dir kiksoz ki fos lor mwa. Parski mwa, mo kone mo kontan sa kikenn la. Mwa, mo kone mo kapav pinn sa miray la, me li vinn dir mwa mo pa kapav. Sa bles mo leker. Me kan nou, nou dir Bondie ki to pa pe kapav, eski leker Bondie, li pa atriste, li pa blese? Eski zot la mem la, me frer, me ser? Kan nou koz kontrer a laparol de Die, a seki Bondie inn dir, a lalians de Die, eski leker Bondie, lamour ki Bondie ena pou twa, to pa bles so leker? Eski zot pe tann mwa, me frer, me ser? Amen. Konbien de fwa, sirtou kan nou pas bann moman difisil, zot kone, li fasil pou tou le dimans nou vinn la, nou dir, "Gloire à Dieu, mo Bondie, li enn gran Bondie. God is good all the time and all the time God is good." Me selman, kan nou pas dan bann moman difisil, kan nou fer fas a bann obstak, kan nou fer fas a bann sitiasion de lavi, me frer, me ser, kot nou santi nou, koumadir, ant enn lapins, inn kwinse de de kote, kot kan nou galop devan, nou bat ar miray, nou met aryer, nou bat ar miray, nou al adrwat, nou bat ar miray, nou al agos, nou bat ar miray, nou santi nou, me frer, me ser, inn anprizone, nou santi nou sou enn zouk, sou enn lasenn, dan enn prizon, me frer, me ser, eski dan sa moman la, to pe loue to Bondie, to pe ador to Bondie, oubien kiksoz de to lam, bann blesir de to lam ki pou sorti? Mo pa tann zot, me frer, me ser. Konpran bien ki kan mo pe dir sa se matin, mo pa pe dir sa pou ou neseserman. Mo pe dir sa pou mo osi. Hébreux, le chapitre 2, le verset 15. Hébreux chapitre 2, verset, nou lir verset 14 plito. Hébreux chapitre 2, verset 14. Ainsi donc, puisque les enfants participent au sang et à la chair, il y a également participé lui-même, afin que par la mort, il anéantît celui qui a la puissance de la mort, c'est-à-dire le diable. Et qu'il délivrât tous ceux qui, par crainte de la mort, étaient toute leur vie retenus dans la servitude. Mes frères, mes sœurs, nou Bondie finn anvway son Fis pou pas par lamor afin ki nou ena lavi. Amen. Linn aneanti par so lamor. Linn aneanti selwi ki ti detenir lapwisans de lamor. Amen. Me frer, me ser, kan nou koz lamor, se pa zis mor, boum, dan serkey. Non. Sa, se enn fason. Me, me frer, me ser, latristes, tou seki pa vinn de Die, se enn tras lamor. Se enn komansman de lamor. Latristes, se enn faset de lamor. Mo pa tann zot. Lamertim, se enn parti de lamor. Nou lamor spiritiel la, kot nou pa manze, nou pa bwar spiritielman, se lamor ki pe atann nou devan, lamor spiritiel. Me frer, me ser, si nou anvi res vivan, nou bizin lepin de vi, nou bizin sa dipin kotidien la. Amen. Zezi Kris finn aneanti, li pa'nn aneanti selman lamor, li'nn aneanti selwi ki detenir lapwisans de lamor. E li finn resisite. Me frer, me ser, tou tras lamor dan ou lavi, tou tras lamor dan ou lavi, ke se swa latristes, ke se swa lamaladi, ke se swa bann maladi de lam, ke se swa bann panse ki napa vinn de Die, ke se swa ninport kwa, bann obstak, bann difikilte de lavi, me frer, me ser, les mwa dir ou, lamor e lapwisans de lamor, selwi ki detenir lapwisans de lamor, finn et aneanti. Lediab finn et aneanti. Amen. E se lapwisans de larezireksion ki rezid odedan de nou, parski nou enn nouvel kreatir. Les choses anciennes sont passées, tou kiksoz inn vinn nouvel an Kris. Amen. E kan nou natir mem inn sanze, me frer, me ser, tou kiksoz inn vinn nouvo. Tou kiksoz inn vinn nouvo. E me frer, me ser, mintnan, si ou anvi al delavan, si ou anvi progrese, pe inport lasitiasion, kan ena deo, kan ena deba, mo pou kontinielman loue e ador mo Bondie. Amen. Parski pe inport seki mo trouve avek mo lizie fizik, seki mo trouve avek mo lizie spiritiel, li pou pran le desi. Amen. E Labib dir nou dan le verse 15 que et il délivra tous ceux qui par la crainte de la mort étaient toute leur vie retenus dans la servitude. Nou trouve, me frer, me ser, si ena enn kiksoz, si ena enn kiksoz ki kapav gard nou dan nou tristes, ki kapav gard nou dan nou sitiasion, ki kapav gard nou dan lamaladi, ki kapav gard nou dan enn sitiasion difisil, ki kapav gard nou dan nou problem, si ena enn kiksoz, se lakrint de lamor. Zot pa remarke kan zot tom dan enn sitiasion, zot ena o pli profon de zot mem, zot ena laper, zot ena lakrint ki toutlong zot lavi, zot res dan sa sitiasion la. E lakrint de lamor, li pou gard zot toutlong zot lavi dan lesklavaz, sou enn zouk e dan laservitid. Lepep Izrael, zot ti ena zis 11 zour. Zot ti ena zis 11 zour pou al dan lepei de Kanaan. Zis 11 zour. Me akoz zot panse, akoz zot inkredilite, sa 11 zour la vinn 40 banane. Eski zot la mem la, me frer, me ser? Zot inn res dan ledezer. Kifer? Akoz zot inn krwar dan zot sitiasion. Akoz zot inn krwar dan kiksoz otour de zot. Akoz zot inn tir zot regar lor laparol de Die. Me frer, me ser, si ou regar li fixe lor lot kiksoz ki laparol de Die, sa lot kiksoz la pou gard ou dan lesklavaz, pou gard ou dan laservitid. Akoz samem nou trouv souvan, mem bann frer, bann ser ki'nn konn sa gran Bondie la, ki pe koz sa gran Bondie la, ki pe ador, ki pe loue sa gran Bondie la, me zot ankor retenir dan laservitid, dan zot lesklavaz, dan zot maladi, dan zot soufrans, zour apre zour, lane apre lane. Me frer, me ser, akoz samem mo ti dir, le tit de se mesaz, se enn Die ki inkapab. E lerla, mem si nou koz lekontrer, me nou trouv nou Bondie inkapab. Nomb sapit 23. Nomb sapit 23. linkapasite nou Bondie. Nou dir, nou abitie dir ki nou Bondie, li fer gran, gran mirak. Nou Bondie, li fer bann gran prodiz. Nou Bondie, li enn gran Bondie. Nou Bondie, alelouya, nou inpoz lame aux malades, les malades seront guéris. Ah, akoz mo servi sa Bondie la, ena bann sign, bann mirak, bann prodiz ki akonpagn mwa. Me selman, mes frères, mes sœurs, dan nou lavi reel de tou le zour, nou pa resi trouv lame de Dieu. Eski zot amem la, mes frères, mes sœurs? Nombres chapitre 23, le verset 19. Li dir, Dieu n'est point un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il déclare, ne l'exécutera-t-il pas? Dieu n'est point un homme pour mentir. Dieu, mes frères, mes sœurs, li inkapab pou manti. Dieu, li dan linkapasite pou koz ou manti. Dieu, so parol, li vre. Ou krwar ladan, ou pa krwar ladan, ou'nn experyans li, oubien ou pa ankor experyans li, laparol de Dieu, mes frères, mes sœurs, li non selman vre, me li laverite ki kapav gouvern larealite. Mo redir, laparol de Dieu, seki Bondie dir, li final. Seki Bondie dir, li plis ki vre. Li laverite ki kapav gouvern, ki kapav dominn ou realite de sak zour. Mo pa tann zot, mes frères, mes sœurs. Amen. Se kan le royaume de Dieu, li anvayir ou lavi. Se kan laglwar Bondie, li anvayir ou lavi. Amen. Dieu, li inkapab. Dieu, li pa kapav. Dieu pena sa lafors la, li pena sa kapasite la, li pena sa pwisans la pou koz ou manti. Eski zot amem, mes frères, mes sœurs? Kan Dieu inn dir enn kiksoz, li vre, li laverite, e li pou akonplir to ou tar. Amen. Kontign krwar, napa get seki ou trouve, napa get seki lezot dir, napa les ou konform a se mond, napa les ou konform a se siècle présent. Mais soyez renouvelés. Soyez renouvelés par la parole de Dieu. Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir. Seki ve dir kan Bondie inn dir kiksoz, li final. Kan li'nn dir, mo angaz momem pou geri twa, e Bondie inn fini angaz limem pou geri twa. Amen. Amen. Mem, napa fer, parey kouma lexanp ki nou ti dir, si Samuel pou pint sa mir la, mo pa vinn dout so kapasite. Mo pa vinn dir, hein, Samuel pou kapav pint sa? E, si li'nn dir li pou kapav, li kapav. Mo pa tann zot. Amen. Si li'nn dir li pou fer li, parski li kapav, li kone. Amen. Eski zot amem la? Kan Dieu inn dir so parol, kan Dieu inn deklar so parol, li'nn dir li pou exekit li. Amen. Les promesses de Dieu sont oui et amen en Christ. Parski ena enn disan ki finn verse e inn sel sa lalians la, mo frer, mo ser. Amen. Twa ek lesiel inn konekte par le sang de l'alliance. Amen. Mersi Seigneur. Apocalypse, le chapitre 12, le verset 10. Li dir nou, et j'entendis dans le ciel une voix forte qui disait, maintenant le salut est arrivé, la délivrance est arrivée, et la puissance, le règne de notre Dieu et l'autorité de son Christ, car il a été précipité l'accusateur de nos frères, celui qui les accusait devant notre Dieu jour et nuit. Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Mes frères, mes sœurs, nou fek lir dan Ebre kot la crainte de la mort, laper ki nou res dan mem sitiasion. Remark bien, boukou bann dimoun ki res dan mem sitiasion, se parski lakrint de set sitiasion inn rantre. Lakrint de lamor, lakrint de lamor, li pou gard nou dan lesklavaz, li pou gard nou dan laservitid, alor ki Die inn fini tou prepare, linn dres enn latab pou to manze, pou to bwar anfas to lennmi. Amen. Mem kan to lennmi pe atake, mem kan obstak pe vinn kont twa, mo frer, mo ser, to ena lape dan to leker, to ena lazwa dan to leker, e to asize, to manze, to bwar kouma enn lerwa, kouma enn larenn. Amen. Eski zot amen, me frer, me ser? Lakrint de lamor, lakrint de lamaladi, lakrint de ou sitiasion finansier, lakrint, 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 li pou gard ou dan kaptivite. E sa lakrint la, li bizin sorti. Lapot Pol dir avek Timote, lespri ki to finn resevwar, li pa enn lespri de krint. Li pa enn lespri de krint, me enn lespri de fors, damour e de sazes. Me frer, me ser, la kot ena lakrint, me frer, me ser, li vre ki pez take, lakrint la pa pou ale. Li vre ki bann amertim, bann tristes, bann blesir ki ena dan to leker, li pa pou ale d'in sel kou. Me, me frer, me ser, ou bizin permet Bondie fer enn loperasion. Ou bizin permet Bondie sanz ou leker, sanz ou linteryer. Mo pa tann zot, me frer, me ser. Zot pou dir mwa, frer e ser, zot pou dir mwa, mo frer, mo'nn seye. Mo'nn eseye, mo'nn fer tou ki mo kapav. Na pa bliye, lediab, li pou reziste nou. E sel kiksoz ki pou permet nou reziste o diab e pou ki lediab li fwir, se nou lafwa. Amen. E lafwa san lezev, li pena lavi. Me frer, me ser, mo pou dir ou enn sel kiksoz. Li vre nou deklar laparol de Die. Li vre nou konfes laparol de Die. Mo exort zot, mo ankouraz zot pou kontign fer li. Me Labib osi dir nou, medit lor so parol zour e nwit. Sa parol ki to pe konfese la, sa parol ki to pe deklare lor to lavi la, laparol de Die, pran li, medit li zour e nwit. Kan to leve, to lizie ouver gramatin, koz laparol de Die, pans laparol de Die, mirmir laparol de Die a oumem, koz li avek oumem. Ariv dezene, ou pe manze, kontign konfes laparol de Die, kontign koz a oumem, kontign medit lor laparol de Die, me frer, me ser. Medite, medite, medite. Mem si ou pran enn sel verse de laparol de Die, mem si ou pran de verse, mem si ou pran enn verse ki koz lor ou sitiasion, me frer, me ser, kontinielman medit lor sa parol la, konfes li, koz li, medit lor la, me frer, me ser. Napa koz kiksoz. Napa koz kiksoz pou fer lediab kontan. Napa koz ou sitiasion dan ki lediab inn rod amenn ou. Me les mwa dir ou, me frer, me ser, napa get ou sitiasion, parski ou sitiasion, li koumadir enn gout delo dan losean Bondie. Ou sitiasion devan lagrander de Die, li koumadir enn gout delo dan losean. Mo pa tann zot. Sa Bondie la, li infiniman gran. Napa res dan lesklavaz, napa res dan laservitid, me frer, me ser. Tout form de krint, refiz li dan le nom de Jésus. Amen. Parski nou gagn pouvwar, nou gagn lotorite, me frer, me ser. Amen. Die, li pa enn om pou manti. Die, li inkapab pou vinn koz ou manti. Me kan ou dan enn sitiasion difisil e ou dir, "Bondie pa tann mwa," ou kone ki kalite ou bles leker Bondie? Kan Bondie, li, li dir, "Mo'nn fer enn sakrifis, mo'nn vers mo prop disan pou twa, mo lekor inn desire pou twa, mo'nn gagn kout fwet pou twa, mo'nn port enn kouronn depinn pou twa, mo'nn vers mo disan pou twa," e twa to pe dir, "Eski Bondie pou kapav geri mwa?" Nou bles leker Bondie. Nou atriste leker Bondie. Parski Bondie inn fini donn nou tou kiksoz. Eski zot la mem, me frer, me ser? Amen. Olie ki ou koz ou sitiasion, konfes laparol de Die. Olie ki ou koz ou sitiasion, mem si li difisil dan komansman, Medit laparol de Die. Medit li zour e nwit, ziska ki sa parol la vinn enn sel kou. Kot ou nepli konpran lezot kiksoz, ou nepli dakor avek lezot kiksoz, ou nepli aksepte lezot kiksoz, parski ou'nn aksepte laparol de Die. Amen. Je connais, mes frères, mes sœurs, nou kapav loue, adore, me kan nou desann dan enn sitiasion difisil, kot lediab inn kwins nou, nou koumadir ant enn leto, nou bloke, nou kwinse, nou anprizone, nou ansene, mes frères, mes sœurs. La, mes frères, mes sœurs, la ki li difisil pou ador Bondie, pou loue Bondie. Parski nou sitiasion li tro prezan. Me les mwa donn ou enn sinp ti lexanp. Kan Pol ek Silas ti anferme literalman dan prizon, e ti met zot dan enn prizon haute sécurité. Zot ti anferme dan prizon. Enn sel kiksoz ki zot ti fer, mes frères, mes sœurs, zot pa ti dir, "Ayo, kot Bondie ete?" Zot pa ti dir, "Nou pe pres lor lagrander de Die. Zordi nou trouv nou dan prizon. Ayo Bondie, kifer to pa tir mwa ladan?" Me non, mes frères, mes sœurs, zot konn zot Bondie e zot inn loue, adore, selebre zot Bondie. Amen, amen. Eski zot kanmem la? Amen. E mes frères, mes sœurs, prizon, prizon finn ebranle. Amen. Peu importe ki prizon to trouv twa se matin, li kapav et ebranle par laparol de Die. Mo pa dir ki li fasil. Mintnan, zot pou dir mwa, kifer, mwa ki konn Bondie, ki kontan Bondie, kifer mo'nn arive trouv mwa dan enn sitiasion parey? Kouma mo pa konpran? Kouma mo pa konpran? Les mwa dir ou, se tou sinpleman ki Bondie anvi amenn twa pli pre avek li. Bondie, dan sa sitiasion la, li pa anvi ki to afole. Li pa anvi ki to konfi. Me tou seki li anvi, se ki to donn tomem dan so prezans. Parski kan to met twa dan laprezans de Die, tou bann lakrint, li pou et bani. Tou bann lakrint, li pou sorti. Lakrint de lamor, li pou disparet. Lakrint de lamaladi, li pou disparet. To sitiasion, to pou nepli per to sitiasion. Se to sitiasion ki pou per twa. Parski laparol de Die dan twa. Kan ou pas dan sa bann moman la, mes frères, mes sœurs, tou seki Bondie anvi, tou seki Bondie pe atann de ou, se ki ou met ou apar dan laprezans de Die. Parski dan laprezans de Die, Die, mes frères, mes sœurs, li pou transform ou lintelizans, li pou renouvle ou panse, mes frères, mes sœurs. Amen. Li pou amenn ou non pa pou koz kouma se mond, me pou koz kouma Bondie koze. Amen. Amen. Ou imazine si ou ti koz kouma Bondie koze. Nanye pa fer Bondie per. Nanye pa fer Bondie met aryer. Mes frères, mes sœurs, seki Die inn dir, li final. Kan Die inn dir enn kiksoz, mes frères, mes sœurs, li pou vey lor la pou li akonplir li. Amen. E zot kone lediab, li pou toultan akiz nou. Limem lakizater. Kifer? Parski li kone par le sang de l'agneau et par la parole de témoignage, li finn et vinki. E mes frères, mes sœurs, nou kone ena enn disan ki'nn verse, ki'nn sel sa lalians la ant nou ek nou Bondie. Me mes frères, mes sœurs, kan ou vinn avek bann temwagnaz vivan, kot Bondie inn azir, kan ou vinn, kouma nou dir, avek bann temwagnaz soso, se enn gran defet ankor pou lediab. Akoz samem, li pou kontinielman akiz ou. Li pou kontinielman fer ou santi ou koupab, pou gard ou dan sa sitiasion la, pou gard ou dan lesklavaz, pou gard ou dan laservitid. Me zordi, mes frères, mes sœurs, deboute kouma enn vayan solda. Amen. Dir non, aster mo pou mars dapre laparol de Die. Aster, mes frères, mes sœurs, mo pou arete get mo sitiasion, parski mo sitiasion, li nepli pou mwa. Amen. Eski zot la mem la? Amen. Kan nou pran li, nou met dan lame Bondie, li pa kapav pou mwa. Li nepli mo sitiasion, li vinn sitiasion Bondie. Mwa, tou seki mo pou fer, mo pou kontigne loue, mo pou kontigne ador mo gran Bondie. Alelouya, amen. Eski zot la mem, mes frères, mes sœurs? Amen. Konbien tan to pou kontign soufer koumsa? Konbien tan to pou tourn an ron koumsa dan ledezer? Konbien tan to pou res dan sa esklavaz la? Mes frères, mes sœurs, mem ou pa trouv li avek ou lizie fizik, inn ariv ler pou ki ou lizie spiritiel li ouver e ou koumans trouv dan lemond spiritiel. Ou koumans trouv lame Bondie ki pe azir. Alelouya. Amen. Mem si ou pa trouve, mem si ou pa santi li, mes frères, mes sœurs, me dan linvizib, Die pe travay. Alelouya. Die inn fer kiksoz. Amen. Die pe azir, mes frères, mes sœurs. Amen. Napa tourn an ron dan ledezer. Napa res dan lesklavaz. Napa res dan ou prizon, mes frères, mes sœurs. Les mwa dir ou, ena bann zouk pe tonbe, bann lasenn pe kase, bann prizon pe ebranle, mes frères, mes sœurs. Amen. Parski laparol de Die, alelouya, li pli pwisan ki ninport ki zarm ki ou kapav kone. Amen. Eski zot la mem, mes frères, mes sœurs? Me bann kiksoz ki bizin detri, mes frères, mes sœurs, mo dir ou fran, lediab, mo napa per li. Amen. Zot kone kisannla zot bizin per? Se noumem. Parski lediab, li pena pouvwar lor nou. Me, mes frères, mes sœurs, nou, mes frères, mes sœurs, nou bizin sanz nou panse, sanz nou mantalite. Kouma sa li pou fer, mes frères, mes sœurs? Se kan nou al dan prezans Bondie. Tou seki Bondie pe atann de ou, se kan ou rant dan so prezans. Se kan ou rant dan so prezans, kouma nou dir, fas kont ter, prosterne devan sa gran Bondie la. Kan ou rant dan laprezans de Die, mes frères, mes sœurs, koupe de tou. Sa moman la, se enn moman spesial, se enn moman extraordiner pou Bondie. Tou seki Bondie pe atann, se zis sa. Parski, mes frères, mes sœurs, dan Zan, kan nou lir, li dir nou koumsa, nou kapav priye, me ariv enn moman done, nou nepli kone ki pou priye, kouma pou priye. Nou telman priye lor nou sitiasion ki nou nepli kone kouma pou priye, kouma pou priye, parski Bondie pa pe azir. Les mwa dir ou, se pa Bondie ki pa pe azir. Se tou sinpleman ki Bondie anvi amenn twa enn lot nivo. Amen. Tan ki to pa fer enn zefor pou sot sa nivo la, mes frères, mes sœurs, to pou res par deryer. E kan ou vini, ou bat avek miray, ou dir, "Ah, mo pou met ayer," parski kifer ou kontan res dan sa konfor la. Tan ki ou anvi res dan ou konfor, mes frères, mes sœurs, tan ki ou anvi res dan sa konfor la, Die pa pou kapav amenn ou pli lwin. Ou pou res enn kretien ordiner, ou pou res enn kretien relizie, ou pou res enn kretien tradisionel, ki vinn legliz, ki ekout laparol de Die, ki pran so Lasintesenn, ki dir alelouya, amen, e ki al so lakaz. Me larealite de Die, laplenitid de Die, laglwar de Die, li pa dan ou lavi. Les mwa dir ou se matin, mes frères, mes sœurs, mo ena enn kiksoz, enn mesaz pou ou. Lève-toi, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel, li pou lev lor twa. Amen. Amen. Eski zot la mem, mes frères et sœurs? Zot pou dir mwa, wi, kan mo koumans priye, mo sitiasion anpire. Mo santi mwa mal kan mo priye. Normal to pou santi twa mal. Kifer? Mo pou dir ou kifer. Kan ou trouv enn pie devan ou laport ki pe blok ou pasaz, e ou bizin tir sa pie la. Mo frer, mo ser, kouma ou pou tir sa pie la? Ou vini, ou koup li, ou ale? Si ou koup li, ou ale, ki pou arive? Li pou repouse, li pou rebourzone. Me si ou anvi tir li net, ou pou bizin derasinn li. E parfwa, sa bann pie la, ou bizin fouye, fouye, fouye pou kapav derasinn li. E pli ou fouye, ou pou al, zot kone kan ou get lao lor later, ou trouv zoli kiksoz. Vreman, ou trouv zoli, zoli fler, zoli, zoli plan, zoli, zoli frwi. Me kan pou fouye pou tir sa, kouma ou koumans fouye, ou koumans tap kout-pie, se enn kou, de kou, trwa kou, ou ariv enn sertenn profonder. Kisannla kone ou trouv zoli, zoli lever? Mo pa tann zot. Ou trouv tou kalite ti krankrel la. Vreman ti. Ou trouv tou kalite kiksoz. Kifer, mes frères, mes sœurs, pli ou rant dan profonder, ena kiksoz ki Bondie anvi tire. Kan ou rant dan les profondeurs des choses de Dieu, ena bann douler, ena bann soufrans, ena bann blesir ki deza la, ena bann sikatris ki petet ou'nn bliye, Die pou koumans expoz sa bann kiksoz la. E Die, kan li expoz sa bann kiksoz la, li pa pe expoz sa bann kiksoz la parski li anvi fer ou ditor. Me li pe expoz sa bann kiksoz la pou detrir li konpletman. E kan ou rant, kan ou penetre dan enn nivo de priyer kot Bondie pe koumans ranvers sa bann kiksoz la, mo dir ou fransman, ou pou santi ou pli mal ki mal. Kifer? Parski nou resanti kiksoz dan nou lam. Sa bann kiksoz la ti kouver. Sa bann kiksoz la ti etoufe. Sa bann kiksoz la ti kasiet. Me kan nou koumans fouye, nou koumans expoz sa bann kiksoz la. Lesintespri koumans expoz sa bann kiksoz la. E le problem, se kan nou santi nou mal, kan nou santi, hein, 20 an de sela, hein, ti ena X, ti ena Y, ti kraz mo lipie, ziska zordi mo pa'nn pardonn li. Me vi ki mo pa trouv li, mo'nn bliye sa kikenn la. Me letan ou koumans rant dan prezans Bondie, Die koumans revel ou sa bann kiksoz la. Pardonn li, mem 20 an inn pase dan leker, pardonn li. Amen. Eski zot la mem la, frer e ser? Ena bann kiksoz koumsa ke Die koumans expoze. Ena bann kiksoz koumsa, me frer, me ser, letan Die koumans expoze, ou santi sa douler la. Parski li pe remont a la sirfas. Me kan li remont a la sirfas, napa retouf li. Napa retouf li pou rerant dan enn zone de konfor. Non, me frer, me ser. Persiste, persevere. Si fale pa koz ar dimoun, pa zwenn dimoun, met ou apar, me les Bondie anlev li, derasinn li konpletman. Parski enn fwa ki ou'nn delivre de sa, se enn delivrans total e konple. Eski zot la mem la, me frer, me ser? Tou sa bann sitiasion la, se zis ki Bondie anvi amenn ou pli pre avek li. Bondie anvi ki ou sot lalign, ou rant dan lot profonder, me frer, me ser. Bann dernie fwa ki mo ti la, mo'nn dir li, e mo pou kontign dir li, parski mo krwar ladan de tou mo leker, e mo kone li pe vini biento pou ena enn gran tsunami de mirak e de delivrans. Amen. Pou ena boukou bann gerizon, bann mirak, bann prodiz. Labib dir nou, "Voici les miracles ki pou akonpagn seki krwar. An mo nom, zot pou sas bann demon, zot pou parl de nouvel lang, zot pou inpoz lame aux malades et les malades seront guéris." Me frer, me ser, bann sign, bann mirak, bann prodiz, mo pa tro tann zot. Amen. Kan nou priye, me frer, me ser, ariv enn moman done, nou nepli kone ki pou priye. Me Labib dir nou ki Lesintespri, Lesintespri, li intersed atraver de nou. Ziska ki pwin, me frer, me ser, nou trouve ki lintersesion inn mor dan legliz? Lintersesion, se pa ou zwenn ou priye pandan dezer, me frer, me ser. Lintersesion, se kouma enn solda ou'nn penetre dan lot latmosfer spiritiel pou detrir, pou ranvers lezev di diab. Amen. E pou pran laviktwar. Amen. Kan ou dan enn sitiasion, ou pa kone ki ou pou priye lor ou sitiasion. Me priye, dir, "Bondie, revel mwa lasours, lorizinn de sa problem la." E Die, li pou koumans fouye. Tou seki pe pase, fer konfians ou Bondie. Priye par lafwa, pa par lavi. Priye par lafwa, krwar par lafwa, viv par lafwa, pa par seki ou pe trouve, pa par seki ou pe santi, me frer, me ser. Kan ou trouv bann kiksoz pe et expoze dan oumem, pa bizin ou santi ou mal. Zis remet ou dan laprezans de Die. Dir, "Segner, donn mwa lafors pou kontigne. Donn mwa lafors pou persevere." Parski, me frer, me ser, ou mirak, ou delivrans, ou gerizon, li trouv enn sel plas: dan ou konsekrasion avek ou Bondie. Amen. Ou kone, kan lediab li pa kapav atak nou, li pou atak nou otreman. Kan li pa kapav viz nou direk, li pou viz nou otreman. Me pe inport ki tre anflame li anvway kont nou, pe inport dan ki direksion lediab anvi vini, hein? Les li vinn kouma li anvi vini, li vini par enn semin, me pou ena set semin pou li ale. Amen. Eski zot la mem la? Kouma dir koze, li pou vini trankil, trankil. Li pou vini, li pou esey vini pou sedwir nou. Li pou vini trankil, an dous. Me les mwa dir ou, kan li pou ale, li pou al kouma fou. Mo pa tann zot. Amen. Parski kifer, kan laparol de Die, larevelasion de Die, kan Bondie inn revel ou lasours de sa problem la, kan ou pe priye, ou pe res dan prezans Bondie, ou pe zene, ou pe priye lor lasitiasion, Die pou amenn ou dan enn nivo dintersesion kot ou pou koumans anfant bann kiksoz spiritiel. Aleluya. Die pou amenn ou dan lintersesion kot ou pou nepli kapav artikil ou lapriyer avek ou labous. Me Lesintespri, li pou koz atraver de ou, li pou intersed atraver de ou labous par bann soupir inexprimab. E kan ou ariv dan sa dimansion la, mes frères, mes sœurs, li kapav enn zour, li kapav de zour, li kapav enn semenn, li kapav de semenn, napa bes lebra, kontigne otan ki bizin. Die pou amenn nou dan lintersesion e li pou revel ou bann kiksoz kasiet. E kan li pou revele, mes frères, mes sœurs, enn sel fraz, enn sel parol, ou pou dir, me ou pou viz exakteman kot bizin. Amen. Amen. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Si ena enn zwazo laba, ou pe anvi tir li enn kout bal, zwazo la laba, si ou vir ou fizi laba, ou tir kout bal, zame li pou tonbe. Eski zot la mem la? Napa bat kout pwin dan vid. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Lapot Pol ki dir sa, pa mwa. Me tap dan sir. Eski zot la mem la? Amen. Si ou anvi kraz so nene, pa tap dan vid. Mo pa tann zot. Amen. Ki nene nou pou kraze? Hein? Non, pa bizin nou kraz nene personn, mem pa lediab, parski so nene inn fini kraze. Eski zot la mem la, mes frères, mes sœurs? Me res dan prezans Bondie, res dan lintersesion, res dan le jeûne et la prière. Die pou revel ou atraver lintersesion. E kan Die revel ou, mo frer, mo ser, ou pran sa lepe la, ou tap dan sir. Pa bizin tap de fwa sa. Eski zot la mem la? Amen. Tape la, enn fraksion segonn sa. Detrir lennmi, enn fraksion segonn sa. Pran ou gerizon, enn fraksion segonn sa. Me ki kout ou, mes frères, mes sœurs, se priye otan ki bizin, donn letan dan lapriyer, zene, priye otan ki bizin pou dekouver lasours. Parski tre souvan, Die pa pou revel nou tan ki nou pa'nn pre. Die bizin sanz nou, transform nou, amenn nou dan lamatirite ki bizin pou resevwar seki nou bizin resevwar. E mes frères, mes sœurs, lerla ou pou vini par le sang de l'agneau e parol ou temwagnaz, ou pou kontigne kraz latet Satan. Amen. Laparol de temwagnaz, mes frères, mes sœurs, li pou detrir boukou kiksoz. Parski ou temwagnaz, se pa temwagnaz ou kamarad. Ou temwagnaz, se seki ou'nn viv, se seki ou'nn eksperyanse, e li pou vini dan tou so pwisans, e pou ena boukou bann zam ki pou donn zot leker a sa gran Bondie la. Amen. Die, mes frères, mes sœurs, li inkapab pou koz ou manti. Napa vinn dir mwa ki Die pa kapav geri ou. Napa vinn dir mwa ki Die napa kapav tir ou dan ou sitiasion, mo frer, mo ser. Die, li pa enn manter. Si ou vinn dir mwa sa, si ou vinn dir mwa ou pe priye, ou pa pe trouv Bondie azir, ki ou pe revinn dir mwa, mo Bondie li manter? Mo pa tann zot. Non. Mo Bondie li pa manter. Mo Bondie li napa koz manti. Seki li dir, li final. Seki li dir, li reel. Seki li dir, li vre. Seki li dir, li laverite ki pou dominn tou nou sitiasion. Li laverite ki pou dominn larealite. Eski zot la mem, mes frères, mes sœurs? Amen. Die, li pa enn om pou mantir, ni le fils de l'homme pou repanti. Seki li dir, li final, e so promes, li pou vey lor la pou li akonplir li. Amen. Amen. Tou seki Bondie inn dir, tou seki Papa la inn dir, li pou akonplir li. Mo pou termine pou dir zot sesi. Sirtou zot bann paran ki la, zot bann mama, bann papa ki la, ki ena enn zanfan. Si zot zanfan demann zot enn bout dipin parski li pe fin, ou krwar ou pou donn li enn ros? Mo pa tann zot. Non. Ou paran ki la, kouma Labib dir nou, enn paran move kouma li move, move kouma li move, si so zanfan demann li enn bout dipin, li pou donn li enn bout dipin. Amen. Li pa pou donn li enn ros. Mintnan, mes frères, mes sœurs, ou Papa Selest, hein, ou pou kapav dir mwa kan ou pou demann Bondie enn kiksoz, hein, kan ou pou demann li enn bout dipin, li pou donn ou ros? Non. Kan ou pou demann li pwason, li pou donn ou serpan? Non. Non, mes frères, mes sœurs. Kan ou demann ou papa kiksoz, ou papa pou donn ou sa dipin la. Kan ou pe dir ou papa, mo pe priye twa, papa, azir dan mo sitiasion, tel sitiasion, Die pou amenn twa kot bizin amene. Die pou ekip twa otan ki bizin. Avan li pou ekip twa, li pou bizin devid twa de tomem. Devid twa de bann kiksoz ki pa de Die. Anlev tousala. Mes frères, mes sœurs, si ou anvi vinn lor pir, ou oblize pas par lefe. Amen. Mo pa tann zot. Sinon, si ou pa pas par lefe, ou pou res toultan enn lor inpir. Me si ou anvi vinn enn lor pir, ou pou pas par lapirifikasion. Amen. Ou pou pas par lefe, me ou pou sorti, mes frères, mes sœurs, victorieux, plus que vainqueur, lor pir. Amen. Eski zot la mem, mes frères, mes sœurs? Le vin nouvo, li pa'nn fer pou sa viey out la. Ou bizin sanze, ou bizin renouvle sa out la pou kapav met le vin nouvo. Mo pa tro tann zot, mes frères, mes sœurs. Nou bizin repar seki bizin repare. Les Bondie tir seki bizin tire e ekip nou avek seki bizin pou nou kapav al delavan. Nou kouma larzil ant lame di potie. Si larzil pa'nn pas ant lame di potie, mes frères, mes sœurs, zame li pou kapav vinn enn vaz doner. Amen. Eski zot la mem, mes frères, mes sœurs? Amen. Me sa etap la, li bien difisil, li bien douloure. Me, mes frères, mes sœurs, napa get seki ou pe pase. Sa li pe de tan, sa li tanporer. Me get laviktwar ki Bondie inn rezerve pou twa, parski to so zanfan, parski to so garson, parski to so tifi bienneme. Amen. Bienneme, je souhaite ki nou prospere à tous égards e ki nou an bonn sante, parey kouma nou lam li prospere. Nou Bondie, li napa koz manti. Nou Bondie, li enn Die inkapab de mentir. Amen. Nou Bondie, li inkapab pou mantir. Amen. Amen. Les nou met nou debout ce matin.